Asia is known for its diversity, with over 1,300 ethnic groups. The Batak people of North Sumatra are one such ethnic group. It is comprised of 6 subgroups, with the largest being the Batak Toba group, whose traditions will be examined in this documentary. So through this documentary, I'd really like to fully appreciate the Batak side of my identity, because I think I grew up in a more Western-leaning way. And I would attend these like Batak weddings, funerals, or just like smaller events and gatherings. And sometimes people's behavior or just the extent of these events, like how long it was, would really sort of be, it wouldn't be the most fun for me, and I would struggle to think of it in a fond way. Sometimes I was disgusted by certain things, and I mean, that's just not a word you want to associate necessarily with your own culture without even understanding it. So I think in order to do that side of me justice, I should really invest my time into learning about it. Why now? I am growing up, and I just need to rely a bit less on my parents and not ask them every time I'm at an event, like, who do I call this person? What do I do? Who do I sit with? Like, is it my place to be doing this or that? Like, I want to be able to step in and do things on my own accord. Kalau pernikahan adat ya, pernikahan adat itu bukan tahapan proses ya dari kita suku Batak untuk mencapai jenjang pernikahan. Mungkin ini bukan cuma hanya terjadi di suku Batak ya, tapi di suku-suku lain. Lebih tepatnya ya mungkin lebih di luar Jawa lah kalau untuk adat seperti itu. Jadi kalau dalam pesta adat Batak, prosesinya memang ada beberapa tahap. Jadi masing-masing pihak laki-laki memberitahu kepada orang tuanya bahwa dia telah bersepakat dengan perempuan yang akan membentuk rumah tangga yang baru. Dan sebaliknya juga, pihak perempuan juga memberitahu kepada pihak orang tuanya bahwa dia telah mengikat janji dengan anak laki-laki dari marga lain. Siapa saja yang akan terlibat waktu kunjungan pertama, atau kalau orang Batak bilang itu hori-hori ding-ding. Hori-hori ding itu yang memberitahu itu hanya sedikit. Sebenarnya kuping itu, nguping itu, bisik-bisikan namanya itu. Bisik-bisik Hori-hori ding. Yang diajak siapa saja, itu kerabat yang paling dekat. Siapa tuh yang paling dekat itu? Orang tua kita, saudara perempuannya, itu baru namanya. Saudara perempuan diajak. Harus sama-sama. Tapi yang datang itu siapa? Pihak laki-laki datang ke rumah pihak perempuan. Apa yang perlu dibawa? Kalau di sini belum sampai ikut bawa yang macam-macam. Paling buah tangan. Buah tangan itu apa? Berbentuk kue ataupun buah. Itulah sebagai buah tangannya datang untuk ke rumah pihak perempuan untuk menyampaikan apa maksud dan tujuan. Setelah sepakat, dibicarakanlah termasuk tadi mau berapa maharnya. Dan mahar di sini sebenarnya kalau kita pikir bukan sebagai istilah tuhur atau dijual, bukan. Sebenarnya mahar inilah untuk biaya ke pesta itu juga. Bukan untuk menjadi keuntungan di pihak perempuan, enggak juga. Bahkan kerugiannya pun bisa 2 kali lipat daripada apa yang diterima. Contoh, kalau misalnya kita terima 50 juta sebagai sinamotnya, bahkan pihak perempuan nanti bisa 100 juta yang keluar biayanya.
Jadi jangan dianggap bahwa dijual borunya terus dapat duit, enggak juga. Rugi pihak perempuan, bahkan pihak perempuan itu lebih banyak mengorbankan biaya dibandingkan daripada pihak laki-laki. Nah, setelah disepakati itu, tadi mau berapa jumlah ulus itu, mau berapa maharnya tadi, sepakat kedua belah pihak, tapi tetap ditanyakan ke burunya udah sepakat enggak dengan senilai itu. Itulah kekerabatan orang Batak sangat tinggi. Sekarang kita melihat biar lebih efisien masalah waktu dan kita juga memahami punya kesibukan masing-masing. Sehingga 3M ini kita satukan menjadi satu hari. Dan di tempat yang sama. Sehingga ini efisiensi dari sudut waktu dan biaya. Nah, disinilah nanti diberitahukan kepada saudara kita yang lain. Dongat tubuh tadi. Patuh hata itu maksudnya orang tadi itu kan baru pihak orang tua laki-laki sama pihak orang tua perempuan itu baru tadi di hore-hore ding-ding. Tapi di waktu Patua Hatta Marhusipi ini udah ke kerabat yang lebih tinggi. Udah semua marga Raja Guguk. Demikian juga pihak laki-laki, udah semua pihak orang itu datang. Disitulah merencanakan. Dari situlah konsep apa yang kita terima tadi waktu hore-hore ding-ding kita sampaikan ke dongat tubuh kita. Jadi kalau tahapannya itu setelah yang 3M ini tadi disepakati ditentukan lagi kapan masuk pemberkatan dan disitulah dilanjutkan biasanya pesta adat. But because I was not Batak, I had to be adopted, right, into a Batak family, so the ceremony could happen. Because it couldn't be like my Torajanese family, like they would have no idea what to do. And so when we dated, a lot of it was long distance, so I met with his mom. I remember this one time at the restaurant, she was telling me, you have to be adopted by my brother so that you get to be called Boru Sihombing, so like you become a Sihombing, and therefore the Batak wedding can be between Raja Guguk and Sihombing. And then I was just like, oh, okay. I thought it was just purely for the ceremony, for the wedding. For the shenanigans. Yep. I had no idea that it was kind of like a lifetime commitment. I was pretty, like, after the wedding, I was like, okay, Boru Hombing, you have to do this. Boru Hombing, you have to do that. I'm like, sorry, this wasn't what I signed up for. I didn't know that it was like lifetime. I thought it was just like for the ceremony and then, okay, bye, thank you very much. Oke, sebenarnya sih waktu pertama kali into this family itu udah banyak di brief sih sama Abang Remon. Karena kayak ketika kita pacaran pun dia selalu bilang kayak nantinya kamu akan menikahi keluarga Batak. Keluarga Batak itu ya kayak begini gitu kan. Dan udah akan beda banget dengan ya cultureku kan Jawa kan. Jawa itu kan ya totally different gitu kan. Bisa dibilang agak bertolak belakang gitu. Jadinya dia selalu bilang kamu harus mulai terbiasa dengan mungkin omongannya yang terlalu to the point, terus atau mungkin nada bicaranya yang lebih gitu kan, instead of orang Jawa yang lebih oke gitu kan. Untungnya juga aku bukan tipe Jawa yang halus banget, jadi kayak ya sebenarnya sih untuk adjustingnya nggak terlalu gimana gitu, tapi when udah benar-benar masuk ke dunia pernikahan, akhirnya kan mulai benar-benar ngerasain beneran tuh yang mulai dengan adat-adatnya yang kental, yang kuat, terus pesta segala macam. Ya itu masih dibilang adjusting sampai saat ini iya, karena kan kebetulan habis setelah menikah, terus kita pandemi, terus kita untuk into ke benar-benar proses adat itu masih limited banget kan, karena waktu itu lagi hamil, jadi nggak bisa ikut acara yang rame-rame. Jadi kalau ditanya adjusting, prosesnya gimana? Masih dalam proses dan kaget iya di awal, tapi makin lama ya I enjoy it. It's so long. Like it takes up the whole day and it's actually really tiring and I never want to go. But then like when I actually go, it's worth it. Is it? Yes. At what moment in the day do you feel like it's worth it? When it ends. Because like they basically just do the same thing over and over again, right? So like it's only interesting the first and the last time. So like toward the end when you're just left with your besties and you're like, ooh. Yeah. Okay. And it's also fun when you actually get to be related with them and then they like give you money.
before? You're not related with them? No, because then like sometimes you go to the wedding, but you're not like the boru or whatever. Oh. Yeah. Do you like to be the boru and serving people? Do you like to have a task? Yeah, as long as it's not a big one. You don't like responsibility? No. Now I will interview my aunt and her husband, who got married last year, to get a better understanding of what it's really like to tie the knot Batak style. And as the saying goes, it takes a village. So let's meet the people who helped make their traditional wedding a reality. Nama saya Maruli Fernando Tapea, biasa dipanggil orang-orang nama saya Nando. Halo, nama saya Raisa Jessica Siombing, biasa dipanggil Ica. Kita ketemu di Instagram. Ada temanku sana itu yang Cantik. katanya. Terus temannya aku juga bilang, ada temanku sana juga udah sukses, keren lagi katanya gitu kan. 29 Juli 2023. Kalau yang dipikirkan pertama ya keseriusan juga dari pihak laki-laki, ya terus bagaimana komunikasi dengan keluarganya, bentuk pestanya pun harus dirembukkan bersama, gitu loh, acara adatnya, karena kita harus memberitahu juga kepada saudara masing-masing pihak mengenai rencana perkawinan, tidak bisa hanya sepihak gitu. Keinginan versus kenyataan, nah itu. Sebenarnya kalau itu pertanyaan yang kalau misalkan kita refleksi dengan apa ya, keturunan kita sebagai orang Batak, itu hal yang memang harus diturunkan gitu ya ke keturunan kita sebagai orang Batak gitu. Karena orang tua kita juga dinikahkan dengan adat yang Batak gitu ya. Dan jujur sebagai orang Batak itu, keturunan orang Batak, saya sendiri tuh bangga gitu ya. Karena kita yang anak muda pengennya agak lebih modern, walaupun menjalani adatnya pengennya lebih modern, sedangkan ada rules yang dari orang tua yang nggak bisa kita lewatin juga gitu. Jadi kayak ya paling gugupnya itu doang, kalau kita ada mau bandel untuk modifikasi dikit, takutnya malah jadi melewati rules orang tua itu. Perumusan tata jalannya acara adat orang tua pasti, karena mereka lebih paham adatnya, kita lebih ke arah learning by doing kan. Dan di dalam keluarga Batak, kalau dua insan sejoli berkenalan, saling mencintai, itu dianggap masih tingkatan anak muda. Kalau mau diseriuskan, dipermanenkan, harus disampaikan kepada orang tua. Sebenarnya kontribusinya ya kita mendampingi orang tua ya di atas, karena kebetulan sebelum adekku menikah, Ica itu menikah, aku duluan menikah dan kami juga sudah diadati. Jadi secara tidak langsung kita mendampingi orang tua saya untuk duduk di atas. Jadi role aku itu lebih ke sister of the bride aja, dimana aku ngebantu masalah perintilan-perintilannya, misalnya beli baju, terus bahan baju maksudnya, terus cari MUA, terus dekor, sama emotional support aja sih ya. Adat perspective, I have no role on that day. But since she's my cousin and a very close cousin, so yeah, she asked me to participate, to contribute as the pianist for the ceremony in the church, and later I become the security guard, not security, but since I know the family and I can tell which one and which not, I was asked to be the guard. Approach ke kitanya lebih kayak, oh ya nanti kalian di sini ya, terus kayak terutama mami, terus bilang nanti kamu pokoknya kemana mami pergi kamu follow aja gitu kan, karena kan ini juga pengalaman pertama aku
nikah di adat Batak, tapi bukan sebagai yang dinikahin, bukan yang nikah, tapi sebagai yang dari keluarganya, pihak keluarganya. Kan kayak pengalaman pertama juga, to be honest juga masih bingung kan awalnya kan. Cuman ya karena memang sering dikasih tahu sama dari keluarga, terus dari Bang Remon juga, nanti kamu ikutin aja ini itu. Ya so far sih pas kemarin ya lancar-lancar aja sih semuanya. I wasn't. I was just put there. Jadi kayak she's just asking me left and right and I have no choice. But in addition, I got free food and free money, so it's a win-win. It's a win-win ya. Jadi gini, kalau untuk biaya tergantung usia berapa mereka mau menikah. Kalau seandainya baru tamat SMA, kuliah, tentu kan dia belum punya uang. Tapi kalau memang sudah sudah dia punya ada pendapatan, tidak sepenuhnya, tapi bisa juga dia bantu tapi untuk keperluan dia, bukan untuk keperluan pesta ya. Kalau untuk acara adat, yang punya tanggung jawab itu sebenarnya orang tua. Prinsiply, kayak gitu. Jadi bagaimana kosnya, untuk menutupi kosnya, tentu kan kita sesuaikan dengan kemampuan toh. Jumlah undangan, sama yang paling sulit itu adalah memilih pakaian kali ya, memilih baju kali. Itu hal yang mungkin lama kita pertimbangkan gitu ya. Kayak misalkan aku gitu ya, membeli jas aja gitu kan. Kita harus ikut wedding show gitu ya, untuk memilih gitu kan. Mana yang sebenarnya yang pas gitu ya untuk kita gitu. Kemudian kita pergi juga ke tempat lain, compare bahannya, kemudian harganya ya kan. Itu pertimbangan gitu dengan budget kita yang ada. Kemudian kita juga harus memilih juga perangkat-perangkat lain gitu kan, kayak sepatu ya kan, gimana. Cuma ya paling banyak masalah undangan, karena ada yang harus dipikirkan adalah jangan sampai nanti ada keluarga terdekat yang kita skip, nggak kita undang, tapi keluarga jauh malah kita undang. Dan kalau misalnya ada yang ke skip, berarti kita harus dalam waktu dekat kita harus ngundang mereka lagi tanpa bikin mereka sakit hati, karena emang kita kelupaan untuk undang mereka, dan ya nambah orang ya berarti nambah budget lagi. Kan pasti pinginnya ya walaupun nikah misalnya nggak sesuai dengan keinginan, pingin ada resepsi yang nasionalnya, atau misalnya cuma resepsi adat doang kayak kita, pinginnya kan ya kita jadi paling cantik lah pada saat itu, satu hari itu kita jadi paling cantik. Jadi pada saat walaupun kita harus pakai kebaya ya pinginnya sesuai dengan keinginan sendiri, mau benar-benar ngebentuk badan kah, misalnya ada yang pingin preferensi punya, ada yang pakai cleavage lah apa gimana. Nah ya paling gitu doang sih. Jadi kayak tetap harus ada rambu-rambu orang tuanya walaupun sesuai dengan keinginan kita gitu. Suatu hal yang bisa dikurangi di adat Batak itu ya itu waktunya memang agak panjang gitu ya. Itu udah dikurangi ya kalau misalnya kita bandingkan nama ini Medan. Kalau yang di Jakarta cenderung udah lebih simple, sederhana, tapi kalau bisa sih jangan sampai sore banget gitu. Jadi ya ada hal yang perlu dikurangi lah waktunya. Yang masih sampai sekarang teringat adalah ya masalah waktu itu, karena dengan pemberkatan dari pagi, persiapan dari jam 4 pagi udah harus dandan gitu, jam 4 pagi, dan kita kelar di jam 6 sore gitu. Jadi satu hari itu untuk bisa punya full energy tuh kayaknya hampir, nggak tahu ya, ada yang bisa survive full energy 100% sampai jam 6 sore tuh kayaknya hampir kecil sih kemungkinan. Paling itu sih yang harus dimodifikasi dari adat Batak adalah masalah waktu. Itulah kalau zaman dulu. Nah sekarang supaya jangan terlalu ribet melaksanakan adat ini, supaya generasi muda juga jangan terlalu bingung melaksanakannya kayak orang tua zaman dulu, terpaksa kita carilah solusi terbaik. Dan semua raja adat Batak itu menyetujuinya, tidak boleh sepihak. Harus sama-sama menyetujui semua. Kalau sudah sepakat ini, kayak dulu di Jakarta pernah bertemu orang Batak dulu. Untuk menentukan ini, bagaimana supaya efisien, tidak membuang waktu. Dan tidak membuang tenaga, dan tidak membuang biaya. Coba, kalau sampai 5 hari bertemu, kan makan, minum, ongkos, kan perlu juga ada transportasi. Nah ini disepakati lah ini, dirubahlah ini. Tanpa mengurangi daripada makna nilai adat itu sendiri, adalah yang dipotong sebagian, masalah waktunya. Tapi kalau nilai adatnya tetap berjalan.
Jadi makanya saya bilang adat Batak ini tidak monoton apa yang dikerjakan nenek moyang dulu harus begitu laksanakan sampai sekarang. Bisa fleksibel sesuai dengan apa keperluan pada hari itu juga. Yang lucu orang ini kan kalau yang itu mau salon, kan saking banyaknya orang, ada yang jam 12 lah, ada yang jam 1. Oh itu di keluarganya Bang Nando, karena kan pakai satu makeup artist. Tapi buat make upin kayak kan satu orang tuh 5 orang. Yang duluan kan nggak tidur lagi, takut rusak salonnya. Siapa yang pertama ya dari malam. Iya. Pertama jam berapa? Jam 12. Oh my god. Setengah satu lah, setengah satu. Banyak banget orang. Tante-tantenya kan satu makeup artist, Yang terus itu jadi satu yang orang. 5 orang. Okay, so what percentage of money did you have to spend on each different element? Aku rasa paling banyak mungkin around 70% in food in total, because that's the main yang harus paling banyak kita bayar sih. Perlengkapan yang paling Kamu kayaknya paling gede ini deh. Karena bawa keluarga ke sini, jadi akomodasi untuk pesawat, akomodasi pesawat tempat tinggal keluarga selama di sini. dari keluarga aku itu kan akan naik pesawat ya semua ya. Nah itu kendaraannya kan semua biaya dan fasilitasnya itu kan aku nanggung. Yeah. Biaya hotel kan. Yeah. Hampir berapa 3 hari lah kemarin gitu kan. Nah itu lumayan juga sih. Ini. And then itu 2 times karena kan pas lagi engagementnya kan beda 2 weeks kan. Jadi kayak ada yang pas datang yang hari itu terus pulang dulu, that's so crazy. Balik lagi pas yang weddingnya. These days with everything with people, especially my generations who some people call like the sandwich generation, where they have to be responsible financially for their parents and their kids. It's starting to be less and less affordable. So and the expectations of the family and the bigger family becomes higher and higher because of the social pressure of this, not social pressure, but the social reward that they can get if they can host such an epic kind of like wedding. It'll be confusing for me personally to be asked to invite thousands of families or people that you don't know, but they're somehow just need to be there because they are because of the family tree. Do you think that our economy supports having big weddings now? Like, makes sense nggak with the current economic situation? Big Batak wedding Big sih Batak menurut wedding. aku enggak. Enggak. Buat this current situation ya, karena maksudnya dengan generasi yang sekarang udah terhambat dengan pencarian pekerjaan karena COVID, tertahan karena COVID, dengan keadaan ekonomi yang lagi nggak bagus, terus ditambah lagi dengan situasi karena pemilu, pemilihan presiden. Menurutku buat sekarang sih untuk bikin Big Batak Weddings bisa dilakukan, tapi berat banget. Tapi terlepas dari itu, orang-orang kaya sih yang punya duit sih nggak masalah gitu ya kan. Ya kalau misalkan dia punya duit nggak berpengaruh terhadap ini dia. Mau pestanya sebesar apa cuma dilakukan dia sebaik mungkin kan. But the majority it's because they value the tradition. But I think this is part of life, that when people have more financially well off, then for sure they will have the wedding more lavish compared to the others. So I think it's human nature to do that. But do you think it's because they're trying to flex, or it's just because that's normal to them? I think you have an answer brewing. Oh yes, I have. My answer is like, for me, being a non-Batak, and as you know, I mean, like our family is not really a flexing family. I feel that Batak weddings are the flex of the flex of the century or the year or whatever, right? It's like really that opportunity to show even not only the people who are having the wedding, but also the people who come. It's kind of like
what French lace are you wearing? How expensive does your kebaya look? Like how many gold things and bling bling can you wear? And so it's kind of like a show of status, but it's also like where you have the event, how special the food is, what ulos are you wearing, And what people socket are you wearing. know, Yeah, right? people know. People are like, and like whether you actually use fresh flowers on the stage or whether it's this and that, and like what kind of ulos do you give? Like there's the 17 ulos, right? You know about that Yes, one? I do. Okay. Like what kind of, how good that ulos looks, because like there's price levels. And then how many people come and give you uloses? Uloses. Yeah. Ulosai. Ulos, Yeah. the bride Yeah, and groom, how many people you invite, things like that. So like it's for sure a show of. Like low key, I feel the guests are having more of a flexing competition than the actual people who are throwing the wedding. True. It's like competition between everyone. 'Cause And that- also another thing is also Yeah. how many people you give uniform So to. true. Right? I once came to a Batak wedding and like almost every single person in the wedding were wearing a uniform. It's like this family, that family, church, a friend, this friend, that friend, and I'm like, okay, there's Yes, around Bhagat. 10 colors here, and I guess we can identify where we belong to. And like hardly anyone was not wearing uniform. And I'm like, man, how much did they spend on the French lace? Maybe not French lace. French lace. Yes. Who knows? Who knows? Don't judge. Okay. Yep. Okay. No, I have a lot of my friends who value traditional weddings as well. Not as bukan Batak aja ya, like Padang and Jawa. All of them are trying to flex in some sort of like the bigger venue, the bigger the decoration, like the food. It's just maybe it has something to do with Indonesian culture that we like to flex to other people and we care about what other people think about our weddings. Karena beberapa orang, kayaknya orang Batak tuh ada tahu tersendiri gitu loh, kayak desain seperti apa dan bahannya kayak apa, yang kalau itu pasti yang beli stratanya berbeda. Terus habis itu kayaknya orang Batak lebih melihat ke arah emas ya, emas yang dipakai sama orangnya tuh gede apa kecil. Terus ada juga yang ciri khas Batak tuh ada yang kayak kita pakai di atas kepala itu, gondang-gondang itu tuh ya besar kecilnya tuh bisa dilihat orang, kayak ya berapa jadi perkiraannya, kayak dia punya itu ya apa yang diikat di kepala itu berapa puluh juta tuh bisa dilihat dari situ. Jadi kayaknya bener-bener penampilannya sih yang dilihat. Terus kayak ya itu kita bagi-bagi seragam, seberapa banyak orang bisa kita kasih seragam. Lihat perspektif dia orang kaya atau enggak itu bisa dilihat dari undangannya gitu ya. Undangannya pejabat enggak, pejabat tinggi enggak. Biasanya orang-orang kan pejabat-pejabat tinggi kan. Nah, yang lainnya juga bisa dilihat dari selain tadi itunya, ya kan? Tadi bilang kan ulos-ulosnya, itu bisa dilihat dari sisi gedungnya. Gedungnya di mana sih? Kalau gedungnya misalnya gedung yang mahal berarti orang kaya gitu ya. Kalau kita bukan karena gedungnya, kita prioritasnya lebih nyaman di mana gitu ya. Karena gedung mulia kan itu cenderung orang milihnya karena memang parkirnya itu bikin kita nyaman gitu ya. Bukan karena kita wah gitu ya kan. Kita mementingkan kenyamanan gitu sih. I only think about my dress, kebaya aja, karena ya menurutku kayak bukan gak suka adat Batak, tapi ya itu kan semuanya udah diatur sama orang tua kan, jalannya kayak gimana dan lain-lain. Jadi yang aku pilih adalah apa yang nempel di badan aja sih. Tapi kalau berkaitan sama emas, consider it's mahal ya, jadi kayak diikut aja sama orang tua mana yang dikasih untuk kita pakai. Okay, and then aku mau nanya gitu, curious, kalau sinamotnya Kak Ica berapa? 150 juta. Did that at all cover anything? Because ya buat gedungnya aja udah 110 kan. Yeah, so it's like just an extortionate amount of money yang you need. Misalnya seorang supir mikrolet, uangnya cuma 500.000, tapi ingin nikah. Ya kan? Ya kita kan jangan biarkan dong mereka jadi nanti jadi nggak benar karena uang. Gitu. Ya kita undang beberapa perwakilan di rumah yang bisa mewakili adat dan itu sah juga menurut adat. Gitu loh. Yang penting ada tulangnya di situ, ada hula-hulanya di situ. Ya yang bisa mewakili lah. Dan nanti kalau ke halayak pun ya benar dia sudah nikah, sudah melaksanakan secara adat.
I think that every single thing is a performance. Like it's Oh my gosh, you should study theater, Queen. oh, like the way they walk in, Yeah. right? It's like up to now I haven't really mastered this part. Like there's people who bring the fish, there's people who bring the apa namanya? Tandok is the apa? Fish. No, the beras. Beras. Yeah. The rice, yeah, like, on the thing, yeah. Yeah. I don't even like this part I haven't mastered. I don't know which side brings what, and then like you dance in, and so that's a performance, right? Like dancing in Nortorin, and then there's like the performance of the two sides of the family speaking to each other, apa balas pantun, right? And then there's like giving of the ulos, and then pertama giving of the sinamot, and then the giving of the ulos, and so like all of it symbolizes something, and it's done in a certain way. Yeah. And it's the interesting thing is kind of, I guess that's culture, right? Where you kind of like see it done, and then it's passed on through generation to the next generation or to other parts of the family, based on them seeing the performance. Yeah. The very unique from Batak ethnic is tortor, ya. Tortor itu salah satu perform juga, yang dimana kalau misalkan orang cara tortornya begini, itu pasti orang Batak gitu ya, pasti spesifik untuk orang Batak. It's because like there's dancing involved, and there's shouting and like potong babi. I don't know what that's called. But like it's definitely a performance to an outsider, but I think because I saw in my Kaichai's wedding, I saw a lot of people that really actually into the traditional culture. They see it as like it's a sign of respect to our ancestors. Like it has much more deeper meaning than that. But I could see if someone think that it's a performance because it's really unique. But once again, because we see it every other week, like, oh my god, another traditional wedding, you know, it comes boring for us gitu. Kalau sebagai seorang ibu, saya tidak akan menyetujui. Kalau ya, saya tidak, dan mungkin dari kecil karena mami papinya rajin ke adat, jadi mereka kan sudah melihat cermin, dan kebetulan mereka selalu dibawa untuk mengenalkan. Jadi dari kecil memang kita sudah tanamkan, ya kamu harus satu suku, karena gini, mungkin itu bukan juga yang terbaik ya. Satu suku aja banyak berantem, apa beda suku gitu loh. Itu sih sebenarnya kalau pribadi Opung tidak akan ini menyetujui. For sure you need to have the Batak wedding. Why? Because you know, I'm an only son. I'm the eldest grandchild. Yeah. So people expect from me that my kids will have a traditional Batak wedding. And for me it's very important because I value tradition. So that is the main reason why I believe that you should go through what we went through. That is having a Batak wedding. Will it reflect badly on you if I don't do that? I think so. I think so. Okay, that's great. I think that I find, especially Batak weddings ya, it only kayak, I'm really happy to be a part of it if it's my own family's wedding. If it's like a stranger's wedding, it's not fun at all. But if it's my own family's wedding, it's like the most fun thing ever gitu. You know, the family kayak, watching your family like doing all of the traditional thing, it's so cute to me. But if it's stranger, like I don't know you, like why should I care gitu. Kalau menurut saya sih selalu ada tempat ya orang untuk adat ya. Tapi ya mungkin kalau tidak bisa dilakukan yang mewah gitu kan, ada beberapa opsi yang saya lihat ya, murah, mahal, mewah. Ya kita jangan kemakan gengsi lah. Kan karena lebih penting pernikahan lah. Setelah acara dibandingkan kita bikin acara besar, tapi setelah pernikahan kita banyak hutang sih, seperti itu. Ada falsafah daripada orang Batak yang relevan dipakai oleh Indonesia.
sampai sekarang. Contoh, jadi kita nggak usah jauh, kita ambil contoh yang sering kita hadapi di jalan lah. Kalau orang Batak bilang, sise mulani hata, soba mulani uhum. Artinya, kita say hello dulu. Itu namanya sise. Sekarang kalau kita dicegat oleh petugas polisi di jalan, apa bahasanya? Pertama, selamat siang Pak. Itulah disembah dulu kita kan. Baru jatuhkan hukumnya. Itu orang Batak. Sise mulani hata, soba mulani uhum. Nah yang pasti yang pertama bahasa Bataknya dulu ya. Itu harus paham. Karena apa? Adat Batak itu sebenarnya tidak lepas dari bahasa Batak. Kalau dia tidak mengerti bahasa Batak, yang pasti dia tidak akan bisa mengerti. Setelah dia mengerti bahasa Batak, yang pertama, rajinlah ke pesta. Setelah rajin nanti ke pesta, bisa menyimak apa yang terjadi. Setelah itu nanti mari kita simulasi. Bolehlah kita berguru. Nah, tadi saya lihat ada yang begini-begini, itu bagaimana? Di sinilah dia bisa belajar. Taruhlah umpamanya. Jadi tidak perlu harus langsung jadi Raja Perhata. Tidak. Yang penting mengerti adat Bataknya. Kenapa harus dipromosikan? Itu memang harus. Karena apa? Termasuklah kayak kalian generasi-generasi baru. Generasi muda. Kalau kita tidak berdialog, berargumen, berbicara, dan mengiklankan, yang pasti kalian tidak akan mengerti lagi. Dari acara meriah dan acara-acara dukanya, itu semua masih berjalan dan masih sebagian dari promosi lah. Memang sebenarnya tidak dipromosikan ya. Memang ya sudah segitu standarnya adat Batak itu, dan duka dan sukanya itu memang berjalannya dengan memang lantang. Jadi memang kalau orang Batak itu saya bilang artinya walaupun tidak dipromosikan, memang ya pasti kalau memang dia cinta orang Batak, dia pasti udah dengar-dengar dan pasti tahu. Mereka waktu itu sih pertama kali first impression mereka itu kayak wow gitu kan, karena kayak sesuatu hal yang baru gitu kan. Mereka enjoy awal-awal kan. Ya sampai akhir pun sebenarnya menurutku enjoy sih, karena kayak dia mencoba hal yang baru, tapi memang banyak yang kayak Kak ini artinya apa ya Kak? Kayak meanwhile kayak aku juga ntar ya aku tanya dulu ya kayak Bang ini artinya apa gitu kan. Jadi ya dia sih sebenarnya mereka lebih enjoy karena kayak untuk melihat suatu hal yang sebelumnya belum pernah mereka jalanin kan. Dan ya paling keterbatasan di bahasa gitu kan, ada beberapa part yang mereka akhirnya mengira-ngira aja gitu. Oh ya mungkin ini lagi begini, lagi bagian begini. Kalau misalkan pas ada bagian yang mungkin aku mengerti, aku bisa jelasin. Tapi kalau aku enggak ya kayak I'm sorry ma gitu. I think all of my friends pas lagi nikahan Kaicha, it's like baru pertama kali ke Batak wedding. Terus they say that the venue is really big and orangnya banyak banget gitu sih. Dan kayak they don't really know kayak a traditional wedding could be like this big gitu. So do you think they appreciate it? They appreciate it because they only come like once or twice every year. Yeah. But for us, it's almost like every week, so like we get bored of it gitu. Yeah. Kalau yang kita ngomong Batak aja dulu ya. Kalau menurut saya sih dari teman-teman yang kenal saya orang Batak dari berbagai provinsi, mereka masih memegang teguh ya. Masih memegang teguh karena kan prinsip orang Batak itu kemana dia pergi, dia membawa gereja, dan dia pasti mencari orang-orang Batak di sekeliling tersebut. Seperti itu sih. I feel like children is a product of their parents, and Bataknese parents these days, I don't think they value tradition as much as older generations. So I find that my other Bataknese friends, they acknowledge Batak, but they don't know actually kayak the value, and it's more I know it, but I don't comprehend it gitu lah, jadi kayak gitu sih. It's different between it is two different things.
Like when you speak English doesn't mean that you practice English tradition, right? And maybe as an English, maybe you don't speak the best English, the best grammar, but same thing happened to Batak. Maybe a lot of people who lives in Sumatra, who that speaks Batak as their mother tongue, but I'm not sure whether they know the culture. I mean, how things are supposed to be conducted in the cultural perspective. So yeah, envisioning that maybe in 20 or 30 years, Batak wedding could be organized in Bahasa, Indonesia. I feel like when you learn a language, you had some sort of sense of belonging to that culture ya. Jadi kayak why you can speak that language in the first place because you fell in love with the tradition and the culture gitu sih. It sometimes does, and definitely could, but I'd like to think that on a personal level, it doesn't separate me from tradition or mean that I can't access my tradition as much. I just don't think we are told the information and sort of the outline of the events very clearly from when we're young. I think we go to the events and we sort of just sit there either passively, or even if we're not sitting passively and we're experiencing it, no one's giving a label to something and going, this is what that's called, or this is what another thing's called, this is what this tradition means, and this is why we do it. And because there is no dialogue like that happens naturally, at least for me growing up, I didn't feel connected to it, and I might never have engaged with it the way I have now through doing this documentary. I sort of think this event is an embodiment of performance studies in every sense of the word. Like, you have the very traditional elements of how, you know, what you're wearing could be considered costume, the location could be considered, you know, the set, and whatever you're doing to decorate can be considered set dressing. But also just the approach to ritual and preserving culture, I think, is a very key part of theater, of the arts, of passing things down from generation to generation, and this event just embodies that so fully. For me, at least, it makes me feel like I belong to my culture way more, because it's where everyone's congregating and meeting to bring the best of their culture and be their Batak selves to the max. They are dressed in all the regalia that makes them feel Batak and show their like Batakhood the most, yeah. Because of like the many performative elements, because of the song, because of the dance, everyone, even if you don't understand the nitty-gritty details, can still appreciate and enjoy it as entertainment, as an opportunity to gather and be with your friends or family, or to see your friend getting married. So I think the performance aspects makes it more accessible, I would say. In terms of perception of socioeconomic status, what I have really seen and heard from all the people I've spoken to while recording this documentary is that it doesn't matter how big or lavish your wedding is, as long as you have a few different roles filled and dialogue is happening and certain things still stay in place, you can have what is called a traditional Batak wedding. That is what I would have hoped would be the case. I guess it just shows that the weddings I've been to are of a similar kind, and so I did have that misconception. All right, thank you. Granddaddy. My first memory of Question is, what's your favorite part of like the whole process? Like of Kayak interview. Emang interview. Interview pekerjaan maksudnya. Cepetan.